kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nanai Jeng jotono kaitono khulomna musung layo khulomna phang layo kahambo ongnani musung layo kaitono yafarna jora sokhai phruke je rang hamya soliano tep sake yafar layo abo busuk kaham khlai tongkha nungno saiman sinai Pandani pelawo olang mani khorang pandanai tonai jotto khapani takhukte bukhuk sonang hamjak matei sibai roitini pandawo haina hai lam sok japio belaki hambai narok jotto no o pandano nai bai jamani bagi te kaitani kok thairak no khna regi srang regi tamani bagi narok no belaki hambai tebo ama haike nai di buskani sal rogo bo hake nang kaitani kok thairak no tebo kaham ke sai mannai buji mannai hake nang pholawo tebo hamari mannai tini ke sing kaitani kok thai Sumai kesamni malaki bisa premsani tangsar nismi tangsini jorano tei salainai tei srenglainai Sumai kesamni molo Israel sarok osai rok mal mata tubui kaitorni mangui barok lai pheibayo kaitorno surimani nogo tamake mokol phula rok tubui barok lai pheibayo borok yakung khora rok tubui barok lai pheibaikha Beram kephajak phasi kephajak rok tubui barok lai pheibaikha kaitor borok ni borom kwrwi tongmung rok nugui jajakliya nung sepengya aboti rok no kaitor no yafarna nangya yafarna khe kaham no yafarnani nango yafardi ni kaitor bo sao o bijabo chung teibo saimon lainai kaitor Israel sarok bai simi khulumjaklak hayungni bebak hani borok bai bo haino Israel no karei kubun borok rok bai bo haino kaitor khulumjaknai hnai sanani thangui tamo chungno tini phaidi okok thairok no tui chung tabo kaham khe khnalainai srenglainai tamo khe rwsap mungtangsa swkang khnai bwkhano swkang tiyar khlailai grana
Khnawi tongnai khapani kichina ang tinini o langmani khurang pandawo montangni sa subra Jisu Kristoni mangkatharbai khapangya phari lamsok jawo kiching tinini pandawo kiching khnalaibana teisrang laibana salaibana wansok laibana semai kejamni malaki bicap remsani tang 4 ni simi tang chi nei jorana tibi khnawi tongnai khapani kiching jeng malaki bicap remsani tang 4 puila tuma sijak tong khok tangi nalai grasione kiching oro jeng sijak nugo hak jefru norok barok na bagui mokol nukia balmata tobui barok lai phaibo abo hamya yadeba phia jefru yakung kebai te kerama malmata tobui barok lai phaibo abo hamya yadeba narokni ha naikol nairokni thani abono yaphar ui nailaidi bo abono yate yasakya chate chajagya narok nailaidi bo nono yasak naide abo sengkra rokni subrai sao nichoro sijak nuklaibo khnawi tongnai khapani kiching tabo oro khe belai srai engkha bo yabrui no barok phaimang no tuiwise oro sawi tongo kaitor agin Israel dophani borokno sajak bono yaphar pru hamya chukya gothok yarokno toboi barok mani mungsau chukya nei jefru nang buino mungsasuk yapharo afro kaitorni aroni hamari phirogui manphina bagui taya phardi khnawi tongnai khapani kiching nang tumung no khoroksasuk no chubanani mochungka angkhe nang chuba jak mung phirogui manphinai bagui nang buino ta chubadi eba buino chuba khe kaitor bai hamari rojaknai nei wansogui khakawi buino ta chubadi ahai no hamjagui maya nangise chubadi nang yaphar mani no je mannai samungo chugroi mano tamkhe nang se yaphar pru yakar sogui yapharya kaitor borok no abono tuiwi phwrngmani no lebi bicap rem nei chinei ni tang nei chi ni simi tang nei chi thal jorao nuklaibo chang kaitor borok no sao borok barok mani abo hayungni sumsokno sunai kaitorni merani eba kristoni kayase nei khnawi tongnai khapani kiching chang muitani barok laimung elembagon nukmani Israel dopha handi nok tharo tobui muitani barok laiphaimani chang nukmani abo kristoni mari se lebini no nukya phru muito manlai phithung nei kaitor borokni bagui kerong snamui ophila bicap rem chibani tangni chi sao sawi rophiu tomungno abo mungsasuk saya tongkhe abo hingmaya nukya hingkhe mungsasuk saya tongkhe norok abono bai thangni subrai kaitoni thani ta barok laiphaidi nei aro ophila bicap rem chibani tangni chi sao kaitor borokno sawi rojak malakini jorao Ephraimni hathairago tongbainai borok musuk kaham kuk no khe belai joto khe nogo naragi tonglaibayo biara kphajak eba biara sokphaijak laifrukhe mal khungo bok salai nok tharo daktine kaitoni thani barok laibina bagui a musuk biara kphajak rono tobulai barok laifaibayo kaitor abo haike barok laifhaimangno belai khe chajakya tamni hinba kaitor borokno swkangna sajak o barok pung jefru barok laifhaibainai barok jaknai manui eba malmata abo kuphun kaham jotto islai kaham kuk wngthai nei kaitor borokno sajak nok tharo ochai tongnai rokbo haino abo haike musuk biara kphajak rokno mal khungo khe tobui nukmano drop sakhe nawi kaitorni thani ratharui barok lai
relayo borok afro hanna tongmani norok omo hai tatu bulai di nei haya pase a osai rok mungsa honlayai musuk biara kefaja kerama haya manuna rathari barogui kai tor borok no kok remano dagi mani no sebailaibo a jorani Israel sorokni tongmung bai tini chini tongmung bo belai khena sollayo kiching जों आसुकनि रां हायानो हंखेनो काइतोनि मंगै याफालाय फैबायो जों नकनि पुहायाकु नो हंखेनो काइतोनि मंगै याफालायो नकनि तक हायाकु नो हंखे जों काइतोनि थाने याफालायतेव हायदेखि जों अम हाइखे हाम याकु नो याफारमानि आबनो काइतोर चाजाकिया काइतोर नायो चिनि बोखाबाय जों काइतोनो बुफाना नोकरि नोक या आबो सितों खनाउ जोंने खाबानि किचिं नों वान सगै सिनारि नों जेनो हामजागो एबा नोंनिनि मा फानो नों मंसासक रनानि थांखांहे गाहाम कुक नो रनाय ने आंखागाव नों काइतोनो बो हायनो गाहाम कुक नो रेदि तिमोथि बिसाब कांनायनि रेम थानि तांबावो पाइथाकनि सालनि ककनति पल सामानो मैतमानो borok chini tongtharni tongmung tüino tongnai haifano aboni soi phanno khe nornai abo tui borok bai tatongdi neichungoro sijak noglayo borok belai kathar kaham khe phunokbainai sakno tini kwbangma Christian abo haikhe sakno phunoknai phunogui tongbayo Paul borokno tongtharni tongmung tüino tongbayo nei huno kaitororo hanmani abo chini thani pohor kachak eba kirima singsa mari nei जों साइमान लाइना नांनाय किचिं नक थारो थांनाय रकनि बागि से अकक साजागो नक थारो फाया रकनि बागि अकक साजागिया बरक खुक जियो से जेफ्रफा खासि लाइजा गोजा Christian kok borok bobotui kaham khene silaibo gothokya tongmungno tüiwi tonglaiwino borok tongthok jaglaiwi tonglayo swarok male a bukha khe hamya saka khe kaham haike phunoknai borok kathar akorok haike tonglai phunoklayo sakno belai pholani borok haike tongui phunoklaybayo abotui borok tamokhe borok kaitorno hamya honeise tonglaima klayo ayang borokni samung baile borok omo haike suri phaimani bising tui borok kaitorni mangno se hamya hanlai tomaklayo kaitorni mangno se sungrolaiwi tomaklayo borok chuak nangai waija baimani slai nok tharo kaitoni mangui yafar baifru kaitoni mangno hamya khlaibai ko nei ang poito khlaiba kiching chuak nongui tongma phase kaitoni mung asuk hamya thaya nei ang khakao kwangma borok tongo kiching nok tharo kaitorno lobnani thangpro rang lesa yafarpru bukhale kisikrei ayang bukha keritutui ya farmani abo bai teibo kaitor ni mangno chung hamya khlailai kogo kaitor no chung sunrolayo tan hinba bororok rupru phatra bukha teiwi rolaibayo khanawi tane khabani kiching nang kaitor ni mangui lesa phani ya phadi khoksa phani ya phadi haifano bukha kachung kufur baikhe bukhaw khaksangma kuplung tongthoma kuplung khese ya phadi nin bukha ham ya tu ya pharkang khe abo belai khe kaitor ni mangna chung ham ya khlaima klainai phari sairok lama bupra rogo thanglaiwi kerija rokno mungsasuk bagui laifrukhe borokni logeo totro sunai akrok talanglaiwi se borok surolaiwi mani baklayo nei subrai jisu sawo kubuine
abo haike Farisai rokno bakma nogui borok salaibayo naidi Farisai no belai maya ganangma hayade nei borok salaibayo bo oro lama bo prawo phaiwi basa phaiwi gari rokno rang rok baglai phaibayo nei subra Jesus sawo khnai to khabani kiching जों Farisai rok hai thai gri Farisai rok ka phatra जों phatrang thai gri khnai to khabani kiching nang kubun thayo kaham kebang romasuk subrani samungo rode rotrengna khnai to khabani kiching tini chang nok tharo phailai tongo biara ka phajak musuk tubulaiwi Israel sorok soi abhaise subraji suno yaphar mung abo hamjak mungni bisingtise ana nangnai kiching nang subraji suno subraji su Kristoni kokthai pirjak thung nei nini bukhabai mujungma tongkese nang kaitone mangi yaphardi subraji su Kristo borsao ano hamjak khe ani kok khnadi nei जों tini chiwo kaisani bisingo tonglai tongo nei ang wan sukya khnai to khabani kiching जों chiwo kaisa nei yaphar laiwo abo smai kachamni bororokni bagise eba smai kachamni Israel dofani bagise chiwo kaisa abo o smai katalni bororokni bagiya eba tabokni poitok khlainai rokni bagiya khnai to khabani kiching kaitornyo nang hamjak khangke kaitorni mungpirjak thang nei muchung khangke toma chiwo kaisa aboni bara phana nang roi mano risirodi musini kerango chiwo kaisa kai nei tongo baksa borokhe salaibayo kai thamse nei angi mano afroni borok chiwo kai tham laibaina sobra Jesu Kristo jepru solano nayo bo nukha bahaike ganang rok yaphar phia borok kabangma khe bo borokno lobya kaham hinya tani hinba borok kabangma rolaiwa borokni baithangni hamchana bagai a ganang rok kabangma khe rolaibayo tamokhe sobra Jesu Kristo borokno kaham hinya tani hinba a ganang rok rang yapharmani abo borok baithangni hamchana bagise mangmanani bangise tamokhe bo nukphio kha randijak boni yago je tongmano yaphari romani solao dawi romani noktharni manei khwnei rok bai sulei naikhe a randijak yapharmani mungsa sukya bo mungsa se romaklaya takiching tamokhe sobra Jesu Kristo a randijak yaphar mano bo hunkha jottoni slaibo kabang yaphar kokha nei khnawi tongani khabani kiching ganang rok yaphar mani rangrwmani abono naiwi sobra Jesu Kristo tamo nukha male ganang rokni bukha belai khe kongkusuk eba mangmannani bangi borok rang yapharo borok kaitoni kok pirjak thung ako thung nei borok khakai riya oro randijak lesa je yago tongmano yaphari romani abono bo kabang kuk nei samani abo ni bisingti sobra Jesu Kristo sananayo randijakni bukha belai khe kufur kusung teboni yaphar thanibo kasa kafha kwrwi nei Jesu sananayo khnawi tongani khabani kiching nang kaitonni samungo mungsasuk yapharna thangka hangkhe nini bukhano srai khlai bukha kaham wansok mung kaham khlaise yaphardi nang kisa phano yaphardi haiphano a yaphar mungno kaitor khosanai tei samung kotor mau phanangnai nang chiu kaisa rophano nini bukha ham ya hangkhe abo mungsa samung chukya malakini jorani Israel songrok belai sian magja musuk biara kafha khe
एबा मेरा याकुं बायजाग्ला हांखे दागती नक थारो बारकना बागै खाब्रंलाय फाइलायाव बरक काइतर सावो बो आबो तैरकनो यासाग्या नै हाइफानो से बरक आबो हाय हाम यारकनो तुबलाय बारकलाय फेव काइतरनि मंगै तिनि चिनि याफार मंग काइतर बा याद यासाग जागना किचिं खनायतने खापानि किचिं नों बो मति हायरकनो याफारना नों kaham नै हमानो दे नों याफार एबा नों हाम या हमानो दे नों याफार खक्सा कति दे याफार खक्साय कहा कताल न दे नों याफार वान सकुइनायदि जों तमखलायलायबा खक्सा कताल लकमा खांखे सला दावी तिसाय नारकलायो हाया देखिचिं कसानो हंखे काइतनो सुरिलायफ्रु रैरलायो अब हायके जों रथाय करि किचिं जे कताल कहा कुक सामंगो सुकनाय अब हायना जों काइतनि मंगै याफार थाय किचिं समाय कसामो असायरक याफार दै जोंबो तिनि याफार लायो असाय हाय खलाय तिनि जों पयतो खलायनाय रक ओंखा काइतनि बुसकांगो असायरक सिकिचिं कथारनो कुसुम खलाय मंगसे इजराइल सरकनि जाया एबा सुमसक बरकनि याफार मंगसा जुकिया बरकनि याफार मंग गोबांमा ओंगै मानो जिअ कायसा जिअ कायनै ओंगै मानो जिअ कायथाम ओंगै मानो तमके मंगसा जुकिया आबो तामनि हिनबा बरकनि बुखासे सकां हाम याग्रा खनायतने खाबानि किचिं नों जिअ कायसा रवि मानो एबा जिअ कायनै नों रवि मानो जिअ कायथाम नों रवि मानो निनि बुखा हाम यातो तिन रखांखे निनि रां रमा मंगसा सुया खानाय नों याफारमा मंगसा सुया खानाय सकां बुखाना से काहाम खलायदि बुखा कसं गुफुर ततै नों खक साफानो याफारि रैदि तमके अब सामंग सुकनाय काइतर यासाकनाय नों मैतो मानखना समाय कतालनि केरंकक तुमा खलाय अब आरस जों सैजाक नुगलायो चरायसा बन यागो जे तंमानो आवा बेले बाय आ किसी सा तंमानो याफार मानो से सुब्रा जिसु ख्रिस्ट बरक गोबांमा न चारवी अपुंरो मानो नों खक्सा याफार मानो बखा काहाम बायखि याफार कांखे काइतर आ खक्सा बायनो गोबांमा बरक न हामारि रवि माननाय खनाय तनाय खापानि किचिं ताबके जों मालाखि बिजाब रेमसानि तांचुको थांनायसिवनो अर जों सैजाक न ताबो खनादि काइतरनि थानि सुरिदि बो जोंनो खायरकना तै नरकनि याक तै आसामंग रक ओंखा नरकनि बिसिङो बो खरसा सुकनो यासाकनाय दे हनै सेंग्रा रकनि सुब्राय साव हनै जों सैजाक नगलायो आ बरक साका फुनकनाले बेलनाय के सुकलायो बखा बिसिङले काइतर बाय करंलायमा गरैलाय बरकनि बखा हामया ओंसुखा बरकनि याफार मंगबो हामया ओंसुकलायखा बरक मालाखिनि जरा फ्रुनि इजराइल सरक तवके जों खोनानाय मालाखि बिजाब रेमसाने तांजि उत्तम सैजाक दं और जों सैजाक नगो नरकनि बिसिङनो खरकसा सुक दुगलाम खलखे हाके आबो नरक अनि हाया साकावो आहायनो हर फोनांलाय ग्लाक खामों नरक न तैवि आं खाकसांया अमो सेंग्रा रकनि सुब्राय सफिया नरकनि याकनि आं याफारमों यासाक ग्लाक नै जरा सैजाक नगलायो काइतर सनानायो किचिं नरक टंथार तंमों तंलायमानि आबो मंगसा सुकिया आबो मंगसाया आबो बाय मंगसा मानग्लाक नै तमके बरक आबोनो तैवि तंलाय तंखो खनायता जानाय खाबानि किचिं ताबके जों थांनायसिनाय मालाखि बिजाब रेमसानि तांसि साव तम सैजाक दं तामनि हिनबा साल पासामानि सिमि हापमानि जरा दफारकनि थानि अनि मंकतर हाके बेबाक थायो अनि बागै सत्राय सकजागै तंगो काहाम याफार मंग याफारै तंबायो तामनि हिनबा दफारकनि थानि अनि मंग कतर अमो सेंग्रा रकनि सुब्राय साव निचर सैजाक नगलायो किचिं इजराइल सरक बनि समंग ताङै बनि मंगनो हामया से खलायलायसियो
Solomonनि jorao borok samangklai tui borok bono momlaiya Supra Jisu Kristono isirijak seba ba belai jot sajak khayade abohai nogui kaitor sao boni mung dofarokni thani kotor engnai salsa hnai omo tini jora nangphayakho abo bisi saisani jorao se nangphainai khanai tongjanai khapani kiching chungtini asukno khanalai gresnai buskani pandau haina hai chungtei bo kaitani kokthai rokno tui khanalaifinai sranglaifinai tei boni hamaria jaklainai kaitor nangbai tonasithang hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui nahi tomani bagui te kaitorni kokthai rokno khanaragui srangragui panda paya sak jora kaitorni kokthai khanama bang hambai chungtini pandan bisingtui saiman laika kaitorni nahormung bai bororokni nahormung phansaya kosolya chini nahormung ni slai bini nahorma torkugo chini musungma slai bini musungma teibo torkugo bobebak bororok bai lobjakna khulumjakna musung jago tei abo tuikhe samungbo khlai tongo kaitor chung borok kheba musung layo ang simi manthung ani dofa simi kaitorno manthung ani ha simi manthung kaitorni musungma kheba jotto borokno khobui jotto borok baibo lobjaknani khulumjaknani musungjago bo jotto borokno bini logi tlangnani musungjago tai kaisa chungtini kaitorni musungma kok khnalaikha bono yafarman yakhe yafaryai no tongdi bokhao musung ya tuibo yafarya tongmani no chao yafar kheba ham yarok ta yafardi kaham no yafardi hnaibo musung jago phadi o kokthai ni bagi chung tabo kaitorno hambai relainai tei suriwi pandano mathagam bokha thanglai suana surinai apa kaitor nono belai khe hambai nini kokthai ni bagi hambai nung chungno nini kokthai bai salbrum bahai khe nono yafarnai bahai khe nono suriwi tongnai lobwi tongnai nung chungno phwrwngmang tongo nono belai khe hambai tinini pandani bisingtui nung sao nung yafari man yakhe yafaryai no tongmanble tamoni bangi ham yaroknole yafar nangkhe kaham no yafardi nung se pengyano tamoni bangi ano yafar phai hnai nung sao Israel dofarokno borokno satuino tini chungnobo sawi tongo kok no kok apa kaitor o panda naitanai jotoni ni bwsarokno buino phunuknai wngyawi soi bokhao tongmani haikheno cholewi mannani soi bokhao tongma haikheno nono lobwi mannani suri mannani yafari mannani bokharo jadi apa te apa kaitor panda naitanai nini bwsarokno nini musungtui tongwi nini krusni saklomo tongwi tongmanani chubadi tei nono bwskang songwi hingnani rwngnani chubadi suriba jisuni bai sana amen belai khe hambai khapani takuk tei bukuk song jottono o pandano nai tongmani bagui tei kaitorni kokthai rokno khwnarwgui srwngrwgui tongmani bagui belai khe hambai chung panda pairolaisnai bwskani pandao haina haimalai laifinai kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tonasithang hambai Phaidi thangnai panda Malachi diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha si takhuk khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe Malachi remsani tangcharo nukmahai afruni borok rok kaitorni thaniwo boboti malmata barok laiphai e kahamno bi mokol phulano si naithokno di phangnangno khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingono chungno A B C D bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio
Sungno miss call khlaidi hake nung bo apply ngai manwana Sini bekau tamu-tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Burkharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirokno, Hibiasa, Jesukana Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Auntie, matagadi auntie. Among papa, ani langma, belai no zungjalo kalaisa, salbru na tegomani tongu. Awan nanti nang kaitar tungo, hindi jeng suriyane. I
jaksugo ani bagai wan shugo
बा